Mutukatwasaza nibabumba. Rwatuhakazareka omuhanda nagarinde barwa myonga nitsibwe bamunyafe narwire igambire kimurikira amabare nitemba. Wepugugu zebisika nikamakanzanirya zebijumba zarabya mukoti n'ubwira bwazo zebiroko zayiroka etayigagandare mpaka zakunze bitambaniga zaguruka kambarabara zakitera sabuni. Rutama tukazagiza amatsiyabiri na rwagi rwishazo naryemerera mukomanara n'amaringo rutabanza bukifuza ntomurombe nakakuza munyafuka. Ikizo kikitamo muhimbo rutawukira. Rero akuntu katakagambira ebyona. Ntakayanjwire ninga shi kwanjura ebindi ninga kugamba ekindi. Muhereza ogu nimweta muhereza. Muhereza niryo rya muziire. Muhereza niryo rya muziire niryo iziina rye. Kachayina n'okugira ngu akaba omuchayina hariho obu yabeera nakora mbwene by'obuchayina ebyokumanya mwene yaba kachayina. Nyowe nkundeba eshi banyanyazi mwije tire mwijira banyanyazi mwije. Mwebare munonga. Mwebareje kandi mwebare munonga. Abantu banyanyazi abokunkurata nyowe. Okutwazirwe. Konka nyowe kunkurata wenyine nogu. Ara. Naguka. Okuya kunartira ibero kuyaryo. Naguka. Rero aba bandu bakurata baba munkurira ababona. Bona nomuzarwa. Ye tuzarwa hamwe nomwe na tatitwe nomwe. Owabire bucuranda ranguko. Ara ranguko. Uguno bucuranda. Kandi takashu. Yashwirwa ya yashwirwa aine n'abakamwana n'abisiri. Mbwenu muhereza ogu yabare kunyeta. Nyokuno yanatabitumana. Nija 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 naguma nimbuza nimburuza nimburuza. Konka narugaho nahikayo. Webare munonga kandi webareje konka mbwenu. Ekindi kwenda kukugambira ekindi kwenda kukushaba. Oijo ijonka owanje hati ninza kuhereza akarabo kache kemtwarine. Konka gunda murundi oijo ijonka akinda benyine nakonka kuhereza. Mazima yaba nembuzi yaba nente yaba n'ebiki ebyo nebyanje. Konka oijo ijonka Niba ninza kuhereza akarabo k'emitwaro egi. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.